Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa, ndipo iyi ndi episode number 2 part 2. Mukumbukire kuti mu episode yapita ija tidafotokozapo chimodzi mu zinthu zimene zimaononga Chisilamu, ndipo chinthu chimenechi tidanena kuti ndi ashirki. Koma mukakumbukira bwinobwino tidanena kuti nkhani yokhudza shirki tidzayifotokoza mu episode yotsatira. Ndiye episode imeneyo ndi ino yomwe titafotokoze kuti kodi shirki ndi chani, komanso shirki ili ndi mitundu ingati, komanso shirki imeneyi imabwera mukabweredwe ka mtundu wanji. Ndiye paliwu lililonse la Chiarabu pamakhala matanthauzo awiri, fi lughatin wa fi shar'in. Tikabwera pa chiyankhulo fi lughatin, liwu limene la shirki limatanthauza ittikhadhu shariki, kutenga partner, kutenga munthu wina omachita naye zinthu. Chifukwa masdar, tsinde la liwu limeneli ndi sharaka, adatenga munthu wina ndikumapanga naye zinthu limodzi. Ndiye kuti tikabwera ngati pa business, mukakhala kuti mukupangira business limodzi, mwapanga partnership, timanena kuti ashraka fi amrihi ghairahu, iyeyo wabweretsa munthu wina mu business yake iyi yemwe akupangira naye zinthu limodzi. Ndiye kuti pamenepa ndi partner yemwe adzigawana ma profit komanso ma losses. Ndiye kuti ngati iye akuyikapo 50%, nzake yakuyikaso 50%, kapena mwina malingana ndi mgwirizano wawowo, wina yakuyika kaya ndi 70%, wina yakuyika 30%. Koma nkhani ndiyonena kuti akupangira zinthuzo limodzi, ali ndi mphamvu zofanana kapena zosiyana nako pang'ono in terms of contribution yawo imene ali nayo pa chinthucho. Tsopano tikabwera fi shar'in, pa sharia, liwula kuti shirki ittikhadhu shariki ma'a Allahi, kumeneku ndiye kuti kutenga nzake partner limodzi ndi Allah subhanahu wa ta'ala fi arrububiyatihi, mu umulungu wake umene ali nawo, mu mbuye umene ali nawo Allah, au fi uluhiyatihi au ibadatihi, kapena mu ntchito za mapemphero zimene anthu timachita. Ino ndikumampembedza wina posakhala Allah, kapena kumampembedza Allah pambali paso namapembedza milungu ina. Ndiye kuti pamenepo munthu amene wachita shiriki. Au fi al asma'ihi was sifatihi, kapena kumpatsa wina mayina amene Allah ayo ali nawo, kumpatsa munthu wina, kapena mbiri zimene Allah ali nazo, mbiri zimene zini kumpatsaso wina. Ndiye kuti pamenepa chimene munthu uyo wachita ndi ashirki. Choncho tikamakamba za shirki pa sharia ndi gawo limeneli, kuti munthu kumuphatikiza Allah ndi milungu ina mwachidule. Ndiye shirki imeneyi tahtahu anwa', pansi pakepa pali mitundu. Faminhu shirkul akbar, mtundu umodzi mu mitundu imeneyi ndi ashirkil akbar, shiriki yayikulu. Wa minhu al asghar, ndipo ina imachedwa kuti shiriki yaying'ono. Ndiye tikamakamba za ashirkil akbar, ittikhadhu shariki lillahi ta'ala fi arrububiyatihi au fi uluhiyatihi au fi al asma'ihi was sifatihi, ndiye kuti ndikumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina mu umbuye wake, mu mapemphero, komanso mu mayina ake ndi mbiri zake zimene ali nazo. Imene ndiye machedwa ashirkil akbar. Ndiye shirkil akbar imeneyi ili mu zigawo ziwiri. Chigawo choyamba timachitcha kuti choonekera kunja, monga kupembedza mafano, kumene kupembedza kugwadira zosema, kapena kugwadira zolengedwa zimene Allah wazilenga, zimene anthu akuziona monga ngati dzuwa, nyenyezi, mapiri, moto, miyala. Anthu kumene amene ali moyo ndikumagwadira amenewo, kapena anthu amene ali m'manda amene amwalira kale, ino ndikumagwadira, ndikumapembedza, ndikumaopa, kapena ndikumaziopa zinthuzo. Pamenepo ndiye kuti munthu akuchita shiriki yoonekera imene ili yayikulu. Kapena mwina kupembedza omwe palibe, tikutanthauza monga ngati aneneri, kapena kupembedza angelo kumene, monga ngati anthu amapembedza Jibril alayhi salam, ena amapembedza Mikail, ena amapembedza Israfil,
kapena mwina kupembedzanso majini amene inu simukuwaona koma kumapembedza. Awa amalima matalasimu ali ndi mayina a majini amene amawayitana akamapanga zawozo. Ndiye kuti anthu amene wakuchita shiriki yoonekera. Mukakumbukiranso mu lesson yapita ija timanena kuti adhabihu li ghairi llahi, kuzinga chinyama, kupereka nsembe posakhala kumperekera Allah subhanahu wa ta'ala kapena posakhala mu dzina la Allah. Ndiye kuti pozinga chinyama, kuzinga chinyama mu dzina la ziwanda, kapena mu dzina la agogo akutakuti amene anamwalira, kapena anthu amene ali m'manda, kapena mngelo, kapena kudzinga mu dzina la mtumiki kumene. Pamenepo ndiye kuti munthu yonso wachita shiriki yayikulu imene ili yoonekera. Ndiye pali shiriki yayikulu imene ili yobisika, imene anthu ambiri sangayione chifukwa nena kuti imakhala ili mwa munthuyo. Ndiye chitsanzo chake ndi kuyika chikhulupiriro chako pa zinthu zina posakhala mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwachitsanzo kudalira zitumwa. Ena akuti amayika mithiko usiku chaka magona, kuyika nthiko pa khomo akuti nthiko uwateteza kwa afiti. Chinthu chimene mukuchidaliracho palibe amene angakuthandizeni kupatula konda Allah subhanahu wa ta'ala, imene imachita kuti ndi yankatikati fa ndiyo khudza chikhulupiriro chomwe munthu ali nacho. Ndiye tiyeni tuone ashirki al-asghar, shiriki yaying'ono. Ashirku al-asghar huwa shirku al-khafiy. Iyi ndi shiriki imene ili yobisika. Wa huwa muraatu ghairi llahi fi al-ibada, kumene kunde kuti ndikuchita ntchito zimene munthu akufuna kuchita mofuna kuti anthu ena akuyamikireni posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu riya wa nifaq. Chitsanzo mwa izi ndiye ndi ar-riya. Tikamati riya ndiye kuti kudzionetsera. Mukamachita ntchito yodzionetsera makati mukuchita shiriki yaying'ono, chifukwa mukadzionetsera anthu akakuonani ndiye kuti mukuchita ntchitoyo posakhala mwa Allah. Chifukwa ngati mukufuna kuti Allah akumveni, gwirani ntchitoyo chifukwa cha Allah. Ndiye anthu ambiri akuchita ntchito ncholinga choti anthu awachemerere, ndiye kuti pamenepo akuchita shiriki yaying'ono. Wa nifaqu, komanso kukhala mtema kuwiri. Munthu amene akubisa chikhulupiriro chake, zimene zili mu mtima mwake sakuzionetsa poyera, zimene zili mu mtima wake zenizeni, kumakhala ngati anthu abwino kunjako koma ngati muli anthu otani, muli anthu mikango yeniyeni. Pameneponso ndiye kuti mmachita chani? Shiriki imene ili yaying'ono. Koma apa patimvetsetse, lastu aqul, sitikunena kuti anthu awawawa amene akuchita shiriki yaying'ono yaabuduna shamsan wala qamaran wala wathana, awasakupembedza dzuwa, mwezi kapena nyenyezi. Walakin koma kuti a'mala, ntchito zawozo, li ghairi llahi, sakugwira chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha akufuna kuti amuna awo aone kuti akuchita zakuti, kapena akufuna kuti akazi awo aone kuti akuchita zakuti, kapena makolo awo awaone kuti akuchita zakuti, kapena abale awo, kapena anthu amene amagwira nawo ntchito, kapena azinzawo akufuna kuti aone kuti akuchita zakuti. Pamenepo ndiye kuti akhala mugulu la anthu ochita shiriki yaying'ono, ngakhale iwo wasagwadira chani? Mafano. Ndiye uku ndikufotokoza tsopano koyamba mu gawo lokhudza shiriki, kunena kuti shiriki ndi yakuti tatanthauzira komanso tafotokoza mitundu yake. Ndiye mlesoni yomwe itatsatireyi, yomwe ili part 3 mu episode number 2, tifotokozamo za kabweredwe ka shiriki, kuti kama shiriki imabwera motani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.